Non kivangji phai kunia chikloni phai phorni kepamanji Central Presbyterian Risonim Somai Bethel Mondoli koilamatia long paman ponpo. Bangsu kepamanji adim along kachisik chedang sai sitame klem ponbomno. Arnivang keklem bom asonsi koilamati pastorate arlo kedo an mondoli kedo anatum selangsi arnisia parman sai klem ponthulo. Bangsu long pen pachitondunsi Dipu Pastorate Presbyterian Risonim Somai angkang kedo PRNA Rongsopi Branch hin pen patir piponsi Dipu Rongsopi pen koilamati along anpale damsi arnisia parman mai pia parman sai klem dam. PRNA Rongsopi Branch Leader Edwin Terang ke Japon along Assistant Leader Badan Chandra Kro Secretary Ratan Tobi pen Japon si kadukawi bangkep Societum Chitudunsi sai klem damrinti. Bangso Hood Leader Edwin Terang pen kithan ponatengke nilitum Dipu Rongsopi Mondoli along PRNA Rongsopi Branch hin pen sitami bangso mai pi kepaman ponje hud thangnat cherabdun thekthe seta asapso isi ning cheparong ason bensi nilitum sitame ladak un an pen sai keklem cherabdun asonte misenji pomatha ponsi mithang Mondoli mate Presbyterian Rongsopi Mondoli PRNA Rongsopi Branch pensi ada pen wangsi klem ponlo. Lapuson Dipu pen lapuan kahilo mithang Mondoli pen wangsi niletum Bethel Mondoli koilamatian wang pen sai kirap tikang aputhak PRNA Bethel Branch atum pen kachurung pajirpon. Ang anarmu aki ong pen nilitum molong kam mate sai amu na chirabdun lo alang litum aki klem ke dam nilitum ki theglong positame alang litum aphan ning arong la pen ning kang sam penanatum hana ki rositame pi pajir lo koilamatia pastorate pen ta la pen la son thak thak si non nilitum a department kapek pen nilitum ka chebagdo la si arnivang sitame nilitum labang so asai ki klema bangke nilitum ing tonte detsi labang so conference kapechun ponte media pangsi nilitum ka chisik chidang ke dupon bomlo Koilamati pen Samson inti carbing long life.